tsis txhob quaj. Kav liam kuv txiv, kuv yeej tsis paub dab tsi li os. Thov koj txhob ncaim kuv mus na. Me tub, kuv yeej tsis ncaim koj li os, tsuas yog ib ob hnub nkaus xwb os na. Ua li os kuv txiv, kuv mam ua li koj hais. Tab sis koj yuav tsum mloog kuv hais ib los tso txiv, puas tau los tsis tau? Yog lawm, nws yog dab tsi? Koj puas ua li hais? Kuv cog lus. Txiv, koj tus nyab wb muaj ib qho khoom plig me me rau koj, tab sis koj yuav tsum txais xwb nawb. Wb xav hais tias tej zaum koj tsis xav li cas. Tsuag tsuag los peb mus. Los wb mus niam. Kuv txiv, koj xav li cas txog qhov khoom xwb? Me tub, vim ua li cas koj ho ua li no? Nws yog ib qho khoom me me xwb os kuv txiv. Thov kom koj muaj txoj sia nyob ntev dhawv xwb. Ua tsaug kuv txiv. Me kwv ntxawg, yog koj sav? Ob, lawv nyob ntawm no sav, los tom no. Kwv ntxawg, koj rov qab los los? Txij thaum koj mus lawm kuv niaj hnub tos koj txog tav no. Lawv tseem nco qab ntsoov kuv os. Yog, ob tug aub tseem nco ntsoov koj. Kuv paub koj tsum rov qab rau koj lub vaj lub tsev. Los wb mus hauv tsev, ib puas tsav yam nyob hauv tsev tseem zoo li qub. Kuv tuaj du lug tos koj. Yog lawm, saib nrad saib. Nyob zoo niam ntxawm. Zoo siab kuv tau rov qab ntsib koj tij laug. Muaj hmoo ua luaj rov tau sib ntsib. Nyob zoo hlob. Xav tias ntshe koj tseem nyob sab ntuj puag tim ub no. Nws tuaj nyob ntawm no. Tam sim no kuv tus tub loj heev thiab nws twb yuav nyab lawm. Me nyab, los hawm txiv hlob. Nws hu ua A Peb Taj. Nyob zoo me nyab, niam ntxawm mus so kuv mam nqa tshuaj yej rau nej haus os. Los peb mus, los peb mus me tub me nyab, kuv mam coj neb mus qhia neb niam neb txiv lub tsev os. Koj puas paub dab tsi txiv hlob? Koj los tseem zoo li qub, tej vaj tej tsev no los tseem zoo li qub, yeej tsis tau pauv kiag. Koj siab luaj li lawm. Koj los pauv me thiab. Pauv me me xwb los? Wb txog wb lub qub tsev lawm os koj niam. Yog lawm, tiam sis wb yuav ua li cas thiaj li zoo os? Koj puas ntseeg kuv thiab mas? Kuv ntseeg koj tshaj. Koj puas hlub kuv thiab? Kuv hlub koj tshaj. Ua li ne, koj tseem tshuav dab tsi nyuaj siab txog thiab? Thaum koj nrog kuv nyob lawm, kuv xav tau dab tsi nyob rau hauv ntiaj teb no los kuv yeej tau tag nrho tib si. Nyob zoo. Koj niam, los tom no. Neej Mas Phab, ntawm no yog kuv tus poj niam. Nyob zoo. Tam sim no kuv mam li paub hais tias Mus Tab Phab nco koj npaum li cas tiag tiag hos. Pom kiag nws xwb kuv twb paub tias nws yuav pus tsa lawm. Tam sim no kuv mam li paub hais tias nws zoo nkauj npaum li cov ntawv koj sau tseg. Vim li cas koj ho paub txog kuv phau ntawv Npis Tsab? Au, yog kuv muab kuv phau ntawv cia rau tom neb lub pw lawm. Nws puas yog ib qho zoo thiab? Koj muab koj phau ntawv cia pem peb lawm, los ntawm qhov chaw luam ntawd tau muab koj phau ntawv coj mus luam muag lawm. Koj hais txog dab tsi? Ib daim tsheb yog 1 vam lus pis, yog lawv muab rau koj ntag. 1 lab nyiaj. 1 lab nyiaj los? Phu Ntsa, ntawm no yog 1 lab nyiaj li. Yog 1 lab diam hos. Tog raws. Lawv muab kuv phau ntawv ntawd luam tawm muag lawm os. Yog lawm. Nej puas tau nyiam cov ntawv no? Txiv phau ntawv muag tau zoo heev li nyob hauv lub teb chaws no. Tam sim no txiv nplua nuj heev li lawm. Yog li ntawd ces, yog li ntawd ces peb yeej tsis tau ib lub nyiaj xeev hlo li. Txiv tus tub hlob nyob tsev no xwb na. Vim li cas? Peb ho ua dab tsi txhaum rau nkawd? Vim rau qhov peb ua phem rau lawv, lawv thiaj tsis ntseeg peb lawm, lawv thiaj khiav mus lawm. Peb tsis muaj sij hawm yuav nyob es xav thiaj sib ceg ntxiv lawm na. Kuv xav mas peb yuav tsum tau mus thov txim ntawm niam thiab txiv nkawd. Nws hais yog lawm, tam sim no yog lub sij hawm zoo, peb yuav tsum tau mus thov txim. Pauv tsis ntxiv li os. Nkawd yeej tsis yeem. Ua cas mas, peb twb yog nkawd cov me nyuam ne, thiab tsis muaj ib leeg niam txiv twg yuav chim tau rau cov me nyuam mus tas ib txhis. Tsis nyog lawm uas yuav tau thov txim ntawm nkawd. Yog lawm, yog peb mus thov kuv niam kuv txiv nkawd, tej zaum yeej yuav tsum zam txim rau peb. Peb tsis txhob nyob zom li no lawm, los peb kav tsij mus ntsib lawv tam sim no mus. Mus, peb mus, peb mus. Phas Yas thiab Rahul, tsuag tsuag peb mus pem pog thiab yawg lawv os. Tshuav neb thiab, los peb mus tam sim no. Nej sawv daws ntsim ntsuab li, nej yeej tsis pom hais thov txim tau lawv li, nej tav tau nej xwb. Rahul, wb pom nkawd raug kev tsim txom ntau heev, yuav tsis muaj ntxiv lawm. Wb tsis nrog nej mus, los mus Rahul. Nws tsis txaus ntseeg kiag li, koj phau ntawv rau neeg siab kawg. Ua tsaug rau koj thiab cov me nyuam uas mas kuv tsis tau xav txog tias ntshe kuv lub neej yuav rov qab zoo li no. Yog lawm, muaj paub ntau tshaj plaws li, phau no yog qhov phau ib xwb, phau ob tab tom luam. No yog rau koj. Khaws nws cia, tsis paub tias phau ntawv ko tseem muaj tau ntau npaum li cas, tab sis os, coj koj tsev neeg tuaj koom peb, peb ua lub koom txoos pub rau koj tag kis na. Ua li ntawd nco ntsoov na. Nyob tod. Tau me ntsis tso. Nyob zoo. Txiv. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws uas nej tseem tau tuaj koom rau lub koom txoos no thiab. Nws yog tus sau phau ntawv uas muaj nqis tshaj plaws. Nws cov ntsiab lus nyob rau phau ntawv muaj nuj nqis kawg kiag li. Ua ntej kuv nug Mas Ua Tas txog nws phau ntawv, ua li cas nws yuav sau tau tu siab ua luaj li. Kuv xav caw nws tus tub los hais peb lo lus txog ntawm nws txiv. Kuv thov caw nws tawm los lawm tim no. Tus ntawd nws yog A Kaum.